Ebi byagambirwe omu kubangurwa kwa ba rdc ba za disiturikiti hamwe n'endembo eziri omu kyanga kya Bunyoro hamwe na Rwenzori okwatandikwaho ahari Miika Eco Resort Hotel omu rurembo rwa Hoima. We are equally here for them to attain prerequisite skills to turn what is negative into positive to actualize and achieve the intent of the Commander in Chief. You are the eyes of the president in the this where you are. As he told you that if you fail him, you would have failed him and you go together. You fail him, you have failed him and you go together. Dokita Sudi Nangoli yaashaba okuhurikiriza abatuura baaba nibakora emirimo yaabo y'okureebuuza hamwe n'okwetegyereza puroguraamu za gavumenti. The people, the people want that the results that we put in place are sustainable. They want that when you come up with a project of eradicating poverty, maybe it's an agricultural project or a mining project. Now like in your area, there is a lot of tourism. So government also tries to promote those. Like now, this hotel is supporting tourism. Hajji Yunus Kakande, ori omuhandiiki wa ofiisi ya Purezidenti aha nshonga z'entaro z'eitaka hamwe n'okushiisha eby'obuhangwa, yaagambira ba rdc okuta omu nkora ebiragiro bya Purezidenti. A leader cannot be seen to be good. You have to take harsh actions. That's when people realize that you are indeed a leader. But if you don't take harsh, harsh actions, Bamwe omuri ba rdc baayoreka oku barikutunga ebiragiro omu bantu batarikushushana nikwo Hajji Kakande okubaragiira obutagaruka kugyendera aha biragiro ebirikwija bitarabire mu ofiisi ye. Okushomesibwa oku ekirikunshemeza munonga nikutwongyera aha bukugu obu twine. Oku turiyo tubaire nitukora twongyeraho, twongyeraho, twongyeraho kandi na munonga entunguuka, Parish Development Model, oku abantu bashemereire kuba nibatunga esente ezi, eki bashemereire kuba nibazikozesa. Twegere obujunanizibwa bwaitu, biki ebi tusemeriire kukora, biki ebi tutasemeriire kukora, kandi obu twegesebwa, abantu baitu ba buli kiro nabo bagoborramu. The government has been running many intervention programs to eradicate poverty, we must mobilize the masses to benefit from these interventions. Okubangura oku nikuza kumara ebiro bibiri.